20 talebe mezun olsa, on sekiz, on doquz dane altın madalya almaq bizim içün norma edi. Añlata edim, arqadaşlar, bu madalyaların pırıldaması küneşte bizim közlerimizi qamaştırmasın. Bunnen iş bitmey. Bu madalya asıldı, çıqarıldı, şimdi şey, müzey şeyine keçti. Ya eñ esas madalyamız balaçıqların göñüllerini qazanmaq. Balaçıqlarımızın göñüllerini qazansaq, yollarnı açmış olacamız. Yollarnı, doğru yolnı, doğru yönelişte yollarnı açıp olsaq, gelecek er bir balanıñ istiqbalini, hayatını qazanmış olacamız. Ya er bir balanıñ qazanılğan istiqbali ve hayatı bizim dünyamızı da qazanmış olacamız. Onıñ içün eğitimden, ögretimden dan da yüksek bir mesele, terbiye meselesi birinci künden ortaya qoymuş edik. Çünki terbiyesiz insan elinden çıqqan şeyden hayır körip olamazsıñ. Ukrainanıñ eñ büyük problemi, añlağanıma köre, yolsuzluq. Yolsuzluğın tercimesi, korruptsiya. Bu hastalıq bütün devleti qaplap aldı. Bu hastalıqtan sebep devlet yıqılacaq. Amma bunıñ başına çıqıp olamazsalar. Eñ büyük muvafaqiyet qazanğanlar episi açıq göñüllü, semiz yürekli insanlar. Bu balaçıqlar büyüse, elbette, bunıñ hayırı olur, inşallah. 1993 senesi Bahçisaray rayonınıñ Büyük Süren qasabasında istidatlı balalar içün litsey öz qapılarını aça. Memet oca Kangiyev bu litseyniñ müdiri olıp, zemaneviy metodikalarnen qullanıp, balaçıqlarnı oquttırıp ve terbiye berip başlay. Qısqa vaqıt devamında litseyniñ talebeleri Qırımda, Ukrainada ve atta halqara olimpiadalarda iştirak etip, olarda ğalip olaraq çıqa. Litsey ise bütün Qırımnıñ istidatlı balaçıqları içün eñ müim arzusı olıp qala. Amma tek bazıları imtianlarını tapşırıp, oqumağa kirmege çaresini tapa. İşte, Memet oca, subetimizni devam etemiz. 1993 senesi Büyük Seren, yani Tankovaya qasabasında siz istidatlı balaçıqlar içün böyle mektep, gimnaziy şekilde mektep açtıñız. Bu mektep açıluvı neden başladı ve onı açmağa sizge kim yardımcı oldı? Böyle işlerde, elbette, bu çoq büyük bir olay, bir künde, bir anda olacaq kibi değil. Onıñ içün men 88-den itibaren başlap bu yola çıqqan edim. Başta beş tane özel sınıf bütün Bağçasaray rayonında açqan soñ, biraz abruy qazanmış edik, kendimizi tanıttırdıq, balaçıqlar da, ana-babalar da bizi ögrenmiş oldılar. Ve bu beş yılın soñunda Topçıköyniñ mektebinde de müdür yardımcılığını yapıp başlamış edim. Ve mart-nisan aylarında, 93 senesi, Türkiyeden bir heyet kelmiş edi. Olar, ocalar heyeti, olar Qırımda okul açmaq amacı ile gelmiş ediler. Bütün Qırım dolaşqan soñ, ahır-soñu Bağçasarayda bu oquvı olara teklif ettiler ve Milliy eğitim müdürü bir kere de ne içündir maña, meni davet etti bu mektebe, bu projege da. İlk künü ocalar da o mektebe keldiler, men de o künü oraya vardım. O künü de işte tanışmaq oldu, tanıştıq. Olarnıñ arasında üç adam edi, işte, büyükleri ayttı, mında mektep olacaq. Etrafları baqsam, darma-dağın şeklinde, eki yıldan berli yatılı oquv, özüli balaçıqlarnıñ mektebi. Kriz zamanında para qıtlığı sebebinden bu mektep qapanmış edi. Bu balaçıqlar diger internatlara, yatılı oquvlara dağıttılar. Ve bu mektep dağılıp kite edi, bir şey qalmamış edi, isarları yoq, qapı, pencere, taban, şeyler, tavanlar episi sökülip götürile edi, bir şey yoq edi. Men dedim, göz atıp, mında ne oquv olur, ne ahır olur, nasıl yapacağımız, meraq etme, dediler, esas mesele, razılıq verseñ, bize yardımcı kerek, dil añlağan, eğitim sisteminden bilgisi olğan ve profession bir insan. Ve aynı zamanda işte bu teşkiliy işlerde yardımcılıq yapacaq. Tamam, dedim, men şu anda çalışam, yaşağan yerimde o mektep var, men oradan ayırılıp mında kelmek kerek olacam. Öyleliknen beraber işte razılıq berdim bir kereden. Ve üç tane oca, men yardımcı, em yerli müdür olaraq, em müdür yardımcısı, em sekreter, bütün işleri menim boynumda. Kimse yoq edi, kadrolardan tek men bir adam. Olar da biri inglizce ocası, biri türkçe ocası, biri de tarihçı. Bularnen, bu ocalarnen beraber bu işe yanaştıq, başlattırdıq, ilânlar ettik. Ta tamir işlerine, elbette, Türkiye çoq büyük yardım etti bizlere, tırlar tolusıyla yirmişer, qırqar tonna. O zamandaki Ukrainada, Qırımda iç bir şey yoq edi. Çivisinden başlap bilgisayarına varğancez bütün aletlerni, inşaat malzemelerini episini Türkiyeden alğan edik. Aynı zamanda gıdalarnı bile Türkiyeden getirtmiş edik bizlere, çünki bir şey yoq edi, iç. O zaman işte, amma resmiy tarafından da izin almaq kerek edi. İzin birinci bu Bağçasaray ilçesiniñ eğitim rehberi, müdürü bize izin etti, amma dedi, bu oquv cumhuriyete bağlı olğanı içün bakanlıqtan da imza, izin almaq kerek olacaq. Vardıq, kendimizi añlattıq, meseleyi şey ettik. Bu oquvda qırımtatar balaçıqları oquyacaq, çünki olar, zaten men meseleden içten çoq yahşı haberim var edi. Bütün Bağçasaray, bütün Qırımnı dolaşqan soñ, mekteplerin al-vaziyetlerini ögrengen soñ köre edim, balaçıqlar bayağı zor durumda ediler. Birinciden, rusçaları var edi, amma episi bir Orta Asiyadan kelgen balaların birazçıqın böyle özbek şivesi kibi farqlılıq duyula edi. Ondan sebep balaların böyle bir psiholoji tarafından basqı altında qalğanı içün yüregim parçalana edi, men buna dayanıp olamay edim. Bu sebeple beraber zaten istidatlı balalarnı toplaymız dedim. Bakanlıqtan böyle teklif keldi, sadece qırımtatar balaçıqları değil de, istegenler kirip olsa, giriş imtianlı, seçimli olacağı içün, oları da alın, davet etin. Tamam, dedim, problem yoq, hepsini alıyoruz. Böyleliknen beraber. Siz aytqanıñız kibi, bu şimdi şahsiy böyle mektepler episi Oqumaq içün para bermek kerek. Bu litseyde, Tankoviyde, bu Büyük Süren oquv yurtunda oquv bedava edi. Asılında böyle şaraitlerge böyle nasıl meseleni çezip oldıñız? Bu mesele birinci edi, çünki biz bunı paralı yapacaq olsaydıq, milletimizin alı, vaziyeti doqsanıncı yılları bes-belli edi. Çoq ağır. Zaten özüm o durumda yaşay edim. Ötmek parasını gece-kündüz qazanmaq içün ıntıla edik. Şimdi bu meseleyi köz ögüne qoyup, arqadaşlara söyledim, özel oquv değil de, devlet oquvı olsun. Devlet oquvı olmaq içün de mutlaqa, çünki yabancı arqadaşlar ocalıq yapacaq olsalar, mutlaqa bir çoq aleketi bar, resmiy, huquqiy tarafından olar resmiyleştirmek. Bize bakanlıqta, biz kendimizi añlatqan soñ, böyle bir şart qoydılar, lisans meselesini becerip olsañız, aynı şekilde bu şahsiy oquvların lisansları kibi, siz devlet oquvı olmaq içün, amma kendinizi isbatlayın. Çünki bütün işlemleri devlet yapmaycaq, inşaat işleri, soñra eğitim işleri, ögretim işleri, rehberlik işleri, yani pedagogiçeskiy menecment degenim, Deloproizvodstvo, bular episini biz aman-aman yarım yıldan bir yıla qadar hepsi, bütün işleri doğru yoluna qoyduq. Böyleliknen beraber bir eylülde değil de, sentâbr, tam aralıq ayına barıp dayandıq, on üç, on üçünci künü balalarımızı topladıq, 13 aralıq künü degenim, İlk zil çalındı. Yani sentâbr değil de, dekabrde. Ne içün? İnşaat işlemlerini yetiştirip bitirip olamadıq. Kene de çoq büyük bir hız. Nisandan dekabrgece sekiz ayda dört buçuq gektar alanlı. Qaç, üç, üç buçuq biñ metrekarelik binaları hepsini boya badana tamir işlerini bitirip, inşaatlarnı bıraqın, bütün suv sistemleri, bütün isitma sistemleri, kaloriferler, bu çette turğan bir köy mektebi edi, onda bir şey yoq edi. Bu lisansı alğance bayağı bir şey, Areket oldı. Areket oldu. Türkler de kelgen soñ bir kereden başladı basqılar. İlk kününden itibaren basqı başladı. Kimsiñiz, nesiñiz, ne sebeple keldiñiz? Nu, añlata ediler arqadaşlar, biz mında eğitimciler, qırımtatar milletin balaçıqlarını mında qurtarmaq içün bir Avropa standartlarında eğitim ve ögretim vermek içün keldik. Başqa amaclarımız, maqsadlarımız yoq. Bizim içün zaten Qırım bir vefa borcu. Bu vefa borcunı hayata keçirmek içün bizler mındayız. Nu, men de tercümanlıq işte bunı keliştirip, oluşturup, yuvarlatıp, kimerde yuvarlatma da kerek edi. Çünki bazı bir añlamamazlıq meselesi, türk kafası, türk, rus kafası meselesi ortaya çıqtı da. Bunları eki tarafnı da çoq iyi añlap, güzel añlap, bunları birleştirip, barıştırıp, işte sonuçlarımızı alıp vara edik işlerimizi. Ve 94 senesinin sonunda bizler endi em lisans, em izinler, bütün tüzükler, bütün programlar, bütün yani delo производства degeni iş alıp varmaq içün tonnalarnen kâğıtlar toplandı. Onları tasdıqlattıq, kendimizi añlattıq. Amma kendimizi sadece huquqiy tarafından añlatmaq bir, devlet bize inandı. Devlet bize inandı, bakan, özellikle bakan bize imza attı. Amma mesele kene yoquşa sürüldi. Artıq bize Kiyevden böyle emir keldi, bakanıñ imzası değil de, bakanlar qurumunıñ şey fermanı çıqmaq kerek. Onay, onay olmasa oquvuñıznı qapatacağımız. Bir yıl keçti, bu qadar masraflar, bu qadar areket. Ana babalar inandı, bize güvendi, yürekleri köklere dayandı, o qadar quvanç içlerinde. Çünki 90-ncı senelerinde bu qadar güzel standartları yaratmaq ve çocuqları yatılı şeklinde qabul etmek bir. Ekinci de biz başta Türkçe, İngilizce dersleri, men dedim, Rusça da olsun, bilingval şeklinde. Çünki bir künnen, bir yılnen yaşamayıq. Biz 10 yıldan soñ olacaq şeyler köz ögüne ketirsek, balaçıqlarımız imtiandan keçmek kerek. İmtianların sonucunda bir dokuman ellerine almaq kerek. Bu dokumanlarnen universitetleri qazanmaq kerek. Sadece İngiliz tilinen, türk tilinen iş olmaz. Mutlaqa ve mutlaq zaten bilingval sistemini çoq yahşı bile edim. Çünki bilingval sisteminde Orta Asiyada çoq çalıştım ve bunıñ bir çoq müsbet taraflarını da ögrenmiş edim. Ve bunı kene de lisans alğanda bakanlıqta ispatlamağa çalıştım. İnandılar. Bu 90-ncı yılların başlarında bu bilingval eğitim sistemi birinci adımlarını bizim okulumuz atıp başladı. Ve 93-ten 97-ye qadar bir çoq seminarlar berdim. Seminarlar ocaların meraqlarını şey etmek içün, al etmek içün. Ekinci taraftan kendimizi, kendi sistemimizi ispatlamaq içün. Çünki inanmay ediler. Nas olur da, mındaki, çünki elimde çalışqan 90% şeyi qırımtatar ve türk ocaları edi. Eki, üç arada yerli insanlar, slav insanlar diyorum, ve bizlere inanmaydılar. Naz olur da bu tatarlar kelip böyle yüksek seviyede Avropa standartlarında balaçıqlara eğitim verecekler. Buyurın kelin. Böylelikle beraber 97 senesine qadar dan Türkiye bize yardım etseydi, amma bizler endi bütçeye girmiş edik, devlet bütçesine ve orada bizim avrimizde yeni bir sistemde bir bina, oquv binasını qurmuş edik ve bunı işletmek içün, çalıştırmaq içün izin alıp olamadıq. Devlet şart şey qoydı. Bu topraqlar devletniñ toprağı, evet. Bu avlu, bu mektebin avlusı, evet. Tamam, binayı. Devletin balansına bağışlasa, türkler, zaten türkler qurmuş edi onı, biz size izin etecemiz ve lisanslarıñızı uzatacamız. Meseleyi añlattım, tamam dediler, biz bina qazanmaq içün kelmedik, biz göñüller qazanmaq içün keldik dediler ve bu binayı devlet esabına, yani büdcesine geçirdik, na balans gosudarstva. Böyleliknen beraber büdcenin şeyi de esabı açıldı, yüzden 90 masrafları devletten kelip başladı. Yüzden onunu da arqadaşlarımız bize yardımı ile beraber, yani sıradan çıqqan bütün eğitim, ilim işlerini oların yardımları ile, laboratuvarlar, kütüphaneler, balaçıqlarımızı dünya çarpına olimpiyatlara götürip getirmek, masraflar, Bu qonuda, Alla razı olsun, çoq büyük yardım tiydi Türkiyeden. Litseyde oquv protsessleri nasıl keçe edi? İşte, esas Nasıl standartlarmı, nasıl şekilde balaçıqlarğa bilgi bere ediñiz? Bilingval olğan içün menim yollarım bir kereden açıldı. Birinciden, rusça, ukraince şeyleri, dersleri añlatmaq içün yerli ögretmenleri çağırttıq. İnglizce de, meselâ, fizik, matematik, kimya, biologiya ve bilgisayar derslerini İngliz tilinde alıp barıp başladıq. Ocalarımız yoq edi, derslik kitaplarımız yoq edi, metodlar da yoq edi. Amma bilingval olğanı içün teklif ettik, dedik, bu sistemi ögrendiñiz, ögrendik, tamam. Olmasa bize nositeli yazıka, yani dil bilgen mutahassisler kerek olacaq, bir, buların yazğan kitapları kerek olacaq, eki, ve metodlar, uçebno-metodiçeskiy kompleks. Böyleliknen beraber OVİR, OVİR degen şey, bu yabancı arqadaşlara izin bergen teşkilât, bu İç işleri bakanlıqta bölük var edi, OVİR bölükleri. Bir çoq dokumanlar tapşırdıq, qabul ettiler ve ocalarımıza bu işçi vizeleri açılğan soñ olar kelip başladılar bize serbestçesine ve çalışıp başladıq bizler beraberlikte. Sistem, birinci bu temelin baş taşı, Bu bilingval sistemi edi. Yani em inglizce, em ukraince, rusça. Arada türkçe ve qırımtatarca mutlaqa ana tili ve yabancı ekinci dil olaraq türkçe olmuş edi. Soñ yıllarda almancaya da kiritmiş olduq. Böyleliknen beraber polilingval sistemine geçmiş edik. Yani bilingvalden polilingval. Polilingval sistemine geçmiş edik ve bunıñ da bir çoq şeyleri nazariy tarafından Seminarlarnı keçirip, kendimizi isbatladıq ve Krippoda varıp, orda ilmiy istişarede kendimizi tasdıqladıq ve isbatladıq. Yani bu sistemde balaçıqlarımızı ögretmeye mülkün ve bunıñla beraber balaların beyinleri gelişme yolları dan da genişledi. Çünki bilingval eğitimi ve bilingval beyin gelişmesi çoq yaqın. Özellikle bu balaçıqların yaşlarında, ösmürlik çağında ala edik biz oları, on, on bir yaşında, on beş, on altıya qadar tamam eki dilde olar bu sistemleri alıp ögrene ediler. Ekinci tarafı da añlatayım, bu istidatlı balaların özel bir programlarını yapmış edik bizler ve sekiz daldan aynı zamanda intellektual, akademiksel, hudojestvenno-estetiçeskiy, sanatsal dallarını, soñra beden gelişim meselesi ortaya çıqmış edi, soñ sağlıq saqlama meselesi ortaya çıqmış edi, psihologik bir sistem oluşturmış edik ve bu psihologik sistemini Bütün ocalara ögretip, sistema, psihologiçeskaya sistema soprovojdeniya odarennıh detey, istidatlı balaçıqların psihologik yengilleştirme yollarını sağlayan bir sistem yapılmış edi. Ne yapsaq da, er, bütün Qırım çarpında birinci adımlar bizim oquvımızda atıla edi. Yılda sekiz, on, on, on beş seminarlar keçirile edi. Özellikle milliy mekteplerin de ocaları bize kele edi. Böyle bilgi alış-veriş meselesi, seminar, vebinar, vebinarlar soñ olmuş edi, amma seminar ve konferanslar çoq geniş edi. Er vaqıt ocalardan tek bilgi, ilim aqqında eşite bilemiz, amma sizden er daim men eşite edim, ilim, bilginen beraberlikte balaçıqlarğa terbiye bermek kerek. Asıl da bu terbiye berilüv Bu litseyde nasıl yerine ketirile edi? Elbette, bu sadece balaçıqların intellektual beyinlerini geliştirmek meselesinde. İlim ve bilgi çoq önemli bir yer ala edi. Çoq önemli, çünki bize imtianlardan keçmek kerek, bize ocalarımızı kategoriyalarını yükselttirmek kerek, bize kendimizi ispatlamaq kerek. Er kün küreş meydanı ot tutmaz degen bir lafımız bar edi, bize ot ösmey edi. Biz er kün, er gece böyle cebeye qarşı sistem bizi ep ğayıp etmeye çalışa edi. Amma Bilgi ile, ilimnen iş tek bitmeydi. Bilgi ve ilim neticeleri bizlerin, bizim balaçıqlarımızın işte altın madalyaları, kümüş madalyaları 97-den itibaren başladı. Bütün dünyayı qazanma şeyi, yolları 97 sene, yani üç yıl aradan keçken soñ biz uluslararası seviyesine çıqıp başladıq. Rayon, şeer ve Qırım, Ukraina çarpında kendimizi endi ispatlağan soñ, bütün dünya çarpına balaçıqlarımızı çıqarıp başladıq. Böyleliknen beraber madalyalar çoqlaştı. Menim odamda qaç yüz dane madalya alıp qaldı. Ocalarımıza qaldırdıq. Soñ yılları yılda biñ, 1500 sertifika dünya çarpında qazana edi. Nasıl sorasañız, 450 balaçıq, her bir bala üç, dört, beş, altı, yedi daldan olimpiadlarnı qazanıp, bir anda bize şey ketire ediler. Amma kene de añlata edim, arqadaşlar, bu madalyalarnıñ pırıldaması küneşte bizim közlerimizi qamaştırmasın. Bunnen iş bitmey. Bu madalya asıldı, çıqarıldı, şimdi şey müzey şeyine keçti. Ya eñ esas madalyamız balaçıqlarnıñ göñüllerini qazanmaq. Balaçıqlarımıznıñ göñüllerini qazansaq, yollarnı açmış olacamız. Yollarnı, doğru yolnı, doğru yönelişte yollarnı açıp olsaq, gelecek Er bir balanıñ istiqbalini, hayatını qazanmış olacamız. Ya er bir balanıñ qazanılğan istiqbali ve hayatı bizim dünyamızı da qazanmış olacamız. Onıñ içün eğitimden, ögretimden dan da yüksek bir mesele, terbiye meselesi birinci künden ortaya qoymuş edik. Esas meselesi işte terbiye. Terbiye işlerinen bizde Gece terbiyecileri bar edi bize, noçnıye vospitateli. Bu, bu mesele şimdi, şimdiden açıqlayırım. Çünki bu gençler universitet qazanmış, birinci, ekinci kurs talebeleri. Ocalar kündüz keldi, qayttı. Vospitateller, yerli arqadaşlar, zaten olar bizim sistemimizden çoq añlamay ediler. Amma gece terbiyecileri balaçıqlarnen sabace beraber Çaypityalar yapmaq, tabiatlara çıqmaq, dağlardan tırmaşmaq, deñizlerde yüzmek, yani ekskursiyalar yapmaq, ana-babalarnen oğraşmaq, bizden ziyade, ocalardan ve rehberlerden ziyade bu gençler bizim balaçıqlarımıza çoq yaqın ediler. Ve işte o zaman açıq şeklinde bizim mübarek dinimizi añlatmaq yasaq edi, çünki biz Devlet seviyesine keçken soñ, sekulârizm degen meselesi, gosudarstvo deleno ot religiyi, bu işlerde açıq-açıqtan bunı añlatmaq çaresiz edi. Amma terbiye işlerinde bütünni bizler balalarımıza añlata edik. Her şey, ne kerek olsa, A-dan Ya-ğa qadar bütünini balaçıqlarımız bizim terbiyecilerin elinden bu eğitimi ala ediler. Esas mesele, işte bundan önce biraz lafımız açılmış edi, temizlikten başlamış edik. Zaten bizim milletimizde bizim dinimiz ve bizim urf-adetlerimiz o qadar yaqın ki, bu temizlik meselesi dinden geliyor. Amma yaşayışımızda temizlik, Qırım tatarı degende temiz, temizlik deyeli. Mesela Türkiyede barsañ, anda da temizlik meselesi birinci yerde. Amma temizlik sadece beden temizliginen bitmey edi. Ruhiy temizligi. Ve biz bunıñ devamını başta beden temizliginden başlay edik. Mesela tualet edeplerini bile çocuqlarımıza, balalarımıza añlata edik. Naz elnen naz iş alıp barılacaq, naz kirilecek, naz çıqılacaq. Nasıl küçük abdest, büyük abdest alınacaq, aftada nasıl boy abdestleri alınacaq. Demek, bunı siz em de qırımtatarlarına, em de, demek, başqa halq balalarına da añlata ediñiz? Başqa halqıñ balalarınıñ ana-babalarınıñ taraflarından tepkiler kelip başlağan soñ biz bu konulardan birazçıq uzaqlaştıq. Amma istekli olğanlar, bir. Ve qarışıq ailelerden, meselâ, anası-babası farqlı milletlerden, tatar, rus ailelerinde, bunlara izin ete ediler ne içündir. Anası rus olsa, babası tatar, baqıp körip, balası iç bir şeyden bozulmay, amma ana-babaları qorquta ediler, bayağı qorquta ediler. Nasıl olur da bu musulmancılığı diger milletlere mümkün olur aşılatma ve ögretme? Yahşı, dinimizi qabul etmesin, amma dinimizin yanında bütün şartlarnı ögrensin de, Temizlikle beraber, em bedenen, ruhiy temizliginen hayatın yoluna çıqsın. Bunıñ iç bir perişan tarafı yoq ki. Bunen beraber, işte, biz bu terbiye işlerini çoq yüksek şeylere kötermiş edik. Elbette, soñ terbiyeciler de bu meseleyi ögrendiler. Yerli terbiyeciler ve onlar açıq-açıqtan, elbette, biz dinimizi ögretip olamaycaq, çaresiz. Çünki devlet mektebi. Amma istegen çaresini tapa. İstegen çaresini tapa edi, perdeniñ bir qulağı açıq tura edi er zaman. İstegen kelip ögrene edi. Bunıñ iç bir menfiy tarafı yoq edi. Ana-babalar da yıllar keçken soñ Pek sağ ol degendirler. Artıq endi bu meseleyi qavrap añlağan soñ, elbette, sağ ol demesten, minnetdarcılıq, teşekkürler alâdan, alâdan olar bizleri hatırlatıp, işte, minnetdarcılığını bizlere is ettireler. No, amma esas mesele, balaçıqlarnıñ yüreklerini qazanmaq. Memet oca, siz şimdi ayttıñız, siziñ talebeleriñiz çoq Qırım, ukrain ve halqara bile olimpiadalarda iştirak etip, ğalebe qazanğanlar. Şimdi litseyniñ mezunları, bu istidatlı qırımtatarları kim oldı? Siziñ talebeleriñiz nasıl vazifeler şimdi yapalar? Kimler olar? Evet, talebelerimiz pek çoq edi. Amma olarnıñ, bilmeyim, eñ muvafaqiyetli soyları. Bütün sayılarnı saysaq, biñden ziyade olıp çıqtı bu 25-30 yılın içerisinde. Eñ büyük muvafaqiyet qazanğanlar episi açıq göñülli, temiz yürekli insanlar. Olarnıñ arasında daa da yüksek, daa da alçaq soyları yoqtır desem yañlış olmaz. Amma bu hayatiy işlerinde, zenaat qazanma işlerinde, elbette, farqlılıq var. İstidatlı arasında daa da yüksek istidatlı tabaqaları var edi. Lutşiy iz lutşih, talantlivıy, da, qabiliyetli, çoq yetenekli balaçıqlar. Onların bizim Güzel horaz yumurtasında bağırıp başlay degen bir laf bar, onı da bir kereden balaçıqlarnı seçe edik. Amma öyle soyları bar edi, latentnoye teçeniye razvitiya sposobnosti, yani köze körülmegen şeklinde, amma içten balanıñ gelişim meselesini ögrenmek içün işte bu pedagog ustalar kerek edi ve psihologik sistemni qurmuş edik. Ve oları da seçip alıp, olarnen sekiz yoldan, sekiz daldan ayrı-ayrı beyinlerini keliştirme işlerini alıp bara edik. Ve er yıl mezunlarnıñ arasında, meselâ, 20 talebe mezun olsa, on sekiz, on doquz dane altın madalya almaq bizim içün norma edi. Sıradaki bir norma. Alâdan keçken yılın mezunları, bizim talebelerimiz, o 20 baladan on doquzı altın madalyanen bitirdiler. Amma bularnıñ arasında men bu olayı superliderstvo dep añlata edim, bir dane, eki dane, maksimum üç danesi superlider olaraq sıradan çoq zivri şeklinde ayırılıp qala ediler. Yani, Angi daldan teşkermesek, er daldan eñ yüksek seviyeye çıqa ediler. Şimdiki zamanda isimlerini söyleyimmi? Aqılıma kelgenler, işte, bizim birinci Amerika yolunı açqan ve altın suvlu mantiyalarnen beraber Amerikadan alâ işaretli diplomaları qazanıp, Oradan kelip bizim abroyımıznı kötergen Flex Axios degen bir program, lidership, Mirza liderstvo, şimdiki Büyük Radanıñ deputatı, millet vekili oldı, Rustem Ümerov. Em alâ işaretlernen bitirdi, em bir yıl bizde oqumayıp. Bütün imtianlarnı alâ işaretlernen tapşırdı. Amerikanıñ alâ işaretlernen tasdıqlanğan diplomalarını getirdi. Ve ne yazıq ki, Qırıma Tavriya universitetine kirgende, tamamıyla amerikan şivesinen qonuşqanda ingliz tilin imtianlarında bu balaçığı añlap olamadılar. Amma er şeyde bir hayır var, qabul etmediler bu balayı anda. Bir kereden Kiyevge keldi, eki-üç tane universitetni qazanıp aldı. Bir süt ile maş yarım sözde. Bunen beraber er şeyde büyük bir hayır var. Allah Teala yolunı anda qapatıp, bir kereden 99 yollarnı Kiyev üzerinden açıp qoymuş edi. Bir çoq işlerde çalıştı, yükseklere çıqtı. Amma terbiye meselesi, niyetler temizligi, açıq göñüllük, insanlara yardım etmek meselesi ale daa devam ete. Ve bunen de beraber işte bu insanlara, adamlara, sadece bizim milletten değil, tüm insanlara, kim muhtac olsa, onlara yardım etip, Allah Teala oña yollarını aça edi. İşte bunen beraber er yıl ekişer, üçer babaçıq bizim oquvımıznı bitire ediler. Olarnıñ sırasında, meselâ, şimdiki zamanda bu tıp bakanlıqta bütün ilâc alıp şey dağıtma bölügün, departamentin başı, o da seçimnen beraber keçken Arsen Jumadilov oldı. O da super lider. Angi daldan baqmasañ, er dalda birincilik ala edi. Em inglizcesi, em analitika qabiliyetleri, em matematika, fizika dallarından, hem de el zenaatlarından bile aqılımda var. Bizde bir kol açmış edik bizler. Bu da bu bir nazariya teorisi. Yani balaçıqların parmaqçıqları gelişkende beyinleri de gelişiyor. Bu teoriya, bu nazariya endi ispatlanmış. Bu Arsen degen balaçığımız o zaman vıpiливание, tahtadan dülber örnekler yapmaqnen oğraşa edi. Bir şeylerde Rustemnen beraber bizim bir dans grubumız bar edi. Orada da milletler ara international bir danslarda, orada da bir şeyler yılın soñunda bir qapalış programmalarında eki genç evleniyor da, bu spektakl şeklinde qoyulmuş edi ve bular bütün dostları, farqlı-farqlı milletlerden dostların oyunlarını sahnede köstere ediler. Mana baqıñ, handan baqsañ, er bir daldan eñ yüksek seviyede muvafaqiyetler qazanmış ediler. Nazim olsun, Lenur Çauş olsun, şimdi iş adamları. Bular iş adamları. Olarnıñ arasında, meselâ, nu, super lider, super geniy desem yañılmam, Snaver Seythalilev şimdi, meselâ, Londrada oquvnı, yoq, Londrada değil, şeyde, MIT, MIT universitetini Amerikada bitirip, Mında kelip, şimdi bakan yardımcılıq şeyini, unvanı qazanıp, o işe keçti. Ondan soñ da bir çoq balalar Londrada, meselâ, Arsen Jumadilov Londonskaya vısşaya şkola ekonomiki, iqtisat aliy oquv yurtunı bitirip, soñ mında bir, meselâ, bu Kiyev-Mogilânskiy universitetinde, akademiyasında alâ ders beriyor. Ders bere. Aynı zamanda büyük departament başına keçip, bu işleri alıp bara. Ukraina çarpında, Qırım değil, bütün Ukraina çarpında. Yani iş adamları da var, siyasetçiler de var, biznesmenler de var, meselâ, memurlar da, eñ yüksek seviyedeki memurlarımız da var. Şu anda men quvandım, Meselâ, Çiygozın yardımcılığını yapqan Ayar Memetov, o da bizim mezunımız, oña em yardımcılıq yapqan edi, em de namzet olaraq gorsovetlere, bir yerlere kendini köstermiş edi. İlim dallarını alsaq, meselâ, şimdiki zamanda virusolog Volodâ Beremok, Doktora şeylerini bitire, şimdi yaqın zamanda büyük doktor, professor unvanına geçecek. Yeni keşf etken şeyleri, olayları var. Bütün dünyada qullanılıyor, satın alınmış yurt dışından, yani büyük paralar da kele. Şu anda böyle, meselâ, oquvımızda da dört-beş tane mezunlarımız ders bere, şimdi adlarını söylemeyim de. Amma olar da bu doktor namzetligini qazanacaqlar yaqın zamanlarında. İnşallah, Allah yardımcı olsun onlara. Yani bizim izlerimizden de gitken bizim talebelerimiz, mezunlarımız var. Añlatacaq olsam, pek çoq, bütün dünyada. 2014 senesiniñ olıp keçken vaqiaları millionlarca insanlarnıñ hayatını deñiştirdi. Qırım işğal etilgenden soñ Rusiye tarafından litseyniñ işi nasıl devam etildi? Evet. Bilemiz ki, Rusiye böyle çeşit türlü projetlerge böyle ters baqa ve olarnı qarşı çıqa olarğa qarşı. Mektebimizi devam ettirmek içün men endi emeklilik qazanmış edim, pensiya, ve oquvdan ayırılmaq meselesini düşünip başlamış edim. Amma men oquvdan ayırılsam, sistem değişildi, ne olacaq, ne qalacaq? 2014te men işimi devam ettirmeye çalıştım ve özü yerime bir qaç arqadaş azırlamaqnen beraber meşğul oldum. Soñra, 2014ten soñ, elbette, eğitim sistemi değişildi tamamıyla. Ukrain sistemi kenara çekildi, ukrain derslik kitapları kenara atıldı, türkçeleri qapandı ve tamamıyla devlet sistemine, eğitim sistemi devlet sistemine keçti. Terbiye işleri de bayağı söndü. Bir çoq komisyonlar da kelip başımıza yanaşqan soñ, bazı bir şartları qoymuş ediler. Bu şartlarda çalışsañız, mektep, añladım, mektep devam ete bilir. Olmasa, mektebimizi de qapatamız, pereprofilizatsiya, işte, böyleliknen beraber. No, düşünip baqtım, men bu sisteme çoq dayanıp olamacağım. Aytqanıñıznı men doğru añlasam, yañı şaraitler sovet ükümeti olğan şaraitlerge oşağanı kibi sizge keldi, doğrumı? Bayağı oşap keldi, yaqınlaştı o sistemlere. Böyle diktatur kibi. Mecburiy sistema evelden de bar edi. Ukraina sistemi eski sovet sistemlerin şey mirasçısı olaraq, olar da bunı devam ettire ediler, amma bayağı bir yumuşaq şeklinde. 14-ten soñ bu yumşaq şekiller kenara çekildi, çoq sertleşti. Ve añladım ki, artıq komisyon üstü komisyon, men sadece bu komisyonlarnen oğraşıp oturam. Kele de kele, kele de kele, artıq endi etraftaki dostlarım da añlatıp başladı, sen añlamaysıñmı, yumuşaq şeklinde toqat aşap başladıñ, bunıñ devamı artıq sertleşecek. Onıñ içün ya kenara çekileceñ, ya da tamamıyla bu sistemlere itaat eteceñ. Men birinci meseleyi seçtim özüm içün. Zaten da soñ yılları çoq şiddetli şeklinde sağlığım perişanlaştı ve qızım mında Kiyevde, baba, artıq emekli oldıñ, kel mında, sağlığın biraz düzeteyik, dedi. Bu endi soñ tamçısı oldı. Soñ noqta. Soñ noqta. Ve bunen beraber benden soñ benim yerimi alğan bir ocamız bar edi, onı tanış ettirdim bakanla, bakana, nazir, haber ettim, sağlığım çoq beterleşti, artıq devam ettirip olamacam, maalesef, amma oquvımızı devam ettirmek içün bütün sistem azır, sistemi yürütecek insanlar azır, menim yerimi tutacaq adam bar, azırladım. Getirin, tanış olayıq. Tanış ettirdim, ondan soñ tasdıqlandı ve devam ettirdi bu işleri. Amma onı çoqqa şey etmediler, dayanıp olamadı, yarım yıldan soñ onı da değiştirdiler. Yani bu bundan soñ üç yıl keçken soñ beş tane müdür değişildi maalesef. Müdür değişilse, ebet, sistem yıqıla. Amma Tankovodaki sistem çoq sağlam bir, temeli bir sağlam bir sistem ve esas mesele, dedim, duvarlar önemli değil, insanları saqlamaq kerekmiz. İnsanlar qaldı, ocalar qaldı, terbiyeciler devam ettirmeye devam ettiler. Ve böyleliknen beraber, nu, qabul etme sistemi biraz şimdi zayıfladı. Biz seçimleri keçirgende bir yere konkurs üç, beş, yedi, sekiz, 10 adamace şey kele edi, namzetler, abituriyentler. Maalesef, bu sistemi yürütip olamadılar. Yürütip olamağan soñ konkurslar da indi ve soñ eki-üç yılda nas talebe alınır, bilmiyorum, ve nas seviye şimdiki zamanda ondan haberim yoq. Amma men qabul etken talebelerimizin keçken yılı soñ mezunları, olar soñ oldu. Bundan soñ ne olacaqsa, artıq Allahqa avale. İnşallah, Allah Teala yollarımızı, yollarımızı qapattırmasın, devam ettirsin. Asıl da şimdi añlayıq ki, Qırımda olğan vaziyetni, amma siz, Allahğa çoq şükürler olsun, şimdi Kiyevdesiz. Mında da bizim vatandaşlarımıznıñ sayısı az degil ve balaçıqlar da çoq. Bilmeyim, belki de, nasıl deyler, Tankovaya dva Kiyevde de açmaq böyle ulu, böyle teren bilgili mektepni tüşünesizmi ya da yoq? Evet, çoq bir derinden bir soru, çünki körüşken sayın bizim mezunlar endi bayağı 35-40 yaşına arqadaşlar, balaçıqlar ösüp keldi. Artıq güzel, temiz, yüksek seviyede eğitim ve ögretimi bilgen soñ, ögrengen soñ ve yerli mekteplerin durumlarını qıyaslama meselesi ortaya çıqqanda añladılar ki, sistem çoq zayıf, zayıf demekten de perişan. Perişanlıq bir, biraz önce bir çoq önemli bir sual vermiş ediñiz. Bu o, mektep sistemlerinde sadece ilim ve ögretim değil de terbiye gitmek meselesi var. Bu mesele daa da üstün. İlimden de üstün, terbiyeden de üstün. Çünki terbiyesiz insan elinden çıqqan şeyden hayır körip olamazsıñ. Hayırsız bir insan hayata bağışlamış olursıñ. Onıñ içün birinciden bu temel taşını atmaq kerek. Maalesef ki, bu umumtasil mektepleri bu terbiye işlerine, nasıl deyim size, baqalar, amma doğru baqmaylar, doğru közlernen baqmaylar. Men körüyorum ki, meselâ, yaqın zamanda bu Kiyevdeki özel inglizce eğitim alıp barılğan mekteplerin aqqında bir film çıqarmış ediler. Bağışlarsız, rezillik üstü rezillik. Narkotik açıq-açıqtan müdür özü narkotik sistemini oluşturup, bodrum qatında narkotik laboratuarını yapıp, yeni sistemde narkotik yapıp, kendi talebelerine satmaqnen oğraşa edi. Qız talebeler, balaçıqlar, ösmürler, açıqtan bozğuncılıq, bir-birinden utanmaq yoq. Sadece qafalarında dolaşqan fikirler bu seks, bu, bilmem, bir eglenceli vaqıt keçirmek, eğitim, onmı, 15mi seriya baqtım, eğitimle ilgili ne sınıf kösterdiler, ne ocağın alıp dersleri alıp barğan derslerini kösterdiler. Sadece işte причёска lar yapmaq, bilmem, bu seks meselesini qonuşmaq, bu narkotik şeylerni qonuşmaq, birazçıq müzikleri eklediler. Orada işte bütün balaçıqlarnıñ qahramanları müzik taqımınıñ şeyleri, şarkıcıları. Budan eñ yahşı, eñ iyi, güzel mekteplerden Dünya biri. qayda kete bu yoldan? Bu Bu ketişat bütün dünyada böyle tendentsiyalar şimdi. Bütün dünyanıñ tendentsiyası doğru, çoq doğru ayttıñız. Yani balaçıqları baştan çıqarmaq, balaçıqlarımızı doğru yoldan saptırmaq, balaçıqlarnıñ niyetlerini bozmaq, psihologiyasını değiştirmek. Yani bu robotlaşma meselesi ortaya çıqa. Robot. Yani oquvdan, üniversiteden mezun olğan bala, genç robot şeklinde. Sadece bu Maslow piramidası degen şey var. Eñ alt seviyedeki удовлетворение животных потребностей. Sadece bu işlernen oğraşalar. Bunıñ da alt tibinden yapılğan terbiye sistemleri, bunıñla mahsus oğraşqan sistemler bar. Oğraşqan insanlar var. Yani bu seksualniy tarafından balaçıqları baştan çıqarmaq içün, yani раннее сексуальное воспитание demek, bu meseleyi köz boyatmasınen beraber balaçıqları bozmaq demek. Aslında ğarp böyle mekteplerinde. Bu şimdi mecburiy keçirile bu protsessler. İşte mında da kelip çıqtı. Bunıñ lafını da geniş-geniş başlanlar qonuşmaya ve mekteplere kiritmeye. Meselâ, men kendi qızlarımı bir kereden aqlıma ketirtem ve yüregim parçalana. Meselâ, ders arasında oca alacaq da, Qızları, erkekleri ya da beraber olaraq erkeklerin cinsiy şeylerini ögretip, kösterip, nasıl bu havfsızlıq, seksual işlerni, ilişkilerni qızlara ögretmek meselesinen oğraşıylar. Soñ maña da añlata, men çatıştım bu meselede birisinen, yüksek seviyede insan. Olmaz, dedim, siz bu boyatma şeklinde balaçıqlarımızı yoldan çıqarasız. Yolsuzluq yollarına oğrattırasız. Nasıl olur bu dan ösmürlik çağında olğan balaçıqlarnı niyetlerini, keleceklerini qırmaq, yüreklerini, qalplerini qırmaq, psikolojisini deñiştiresiz deyrim. Yoq, der, ya bularnı qurtarmaq kerek, bular açıq-açıqtan bu işlernen, cinsiy ilişkilernen oğraşıylar, dey. Siz körmeyirmisiñiz, bu obyektivnıy realnost, obyektiv olğan hayata keldik bizler. Biz Avropa yollarından gidiyoruz. Biz bunı ögretmek kerekmiz. Ya bunı ögretip, alt tibinden bozğuncılıq işleri ortaya çıqa. Ne kerek bu balaya bu bilgileri bermeye? Ne kerek ögretmeye? Sen bunı ögretseñ, yarın barıp, güzel aileden olğan çocuq, men bunı deneyim dep, meni oca ögretti. Sen oca olaraq saña itaat ete, saña inana. Ve bunı ögrenmek içün meraqlanır, çünki ösmürlik çağı meraqlanma çağı. Varıp onı baqacaq, körecek, şey etecek. Allah qorusın. İşte bu mesele, bu meseleyi qapatmaq içün işte böyle biz bulunğan mektepleri şahsiy şeklinde ana-babalar toplaşıp, şahsiy böyle mektepler açalar. Parasını da vermeye azır, masraflarını da çekmeye azır, ocalarına da yardım etmeye azır. Ne içün? Çünki şimdiki masraf etilgen paralar, masraf etilmegen paralar gelecekte biñlerce, on biñlerce ziyade masraflara aileler, ana-babaları oğrattıracaq. Ve bu paralarnen qutarıp olamacaqlar balaçıqlarımızı. Bozulğan yoldan kite bu bala. Bunıñ hayırsızlıq yolları deyler buna. Siz aytqanıñızğa qoşulıp daa bir problem körem. Menimce, şimdiki zemaneviy balaçıqlar, mektepler olsun arasında böyle zalimlik, yani rusça aytsañ, jestokost körüne. Ve bunıñ sebebi nedir? Çünki men özümi balalığımı, oquğan vaqtımı hatırlatam ve şimdiki olıp körgen şeyni Seyir etkende şaşıp qalasıñ, nasıl balaçıqlarınıñ psihologik tarafı deñişti. Buna ne sebep oldı? Evet, bunıñ adı da bar. İlmi, ilim tarafından birinciden neden başlay bu şeyler? Siz oquğan, ondan da ziyade men ellinci, altmışıncı seneleri oquğan bir insan, o zamanda bunıñ adı dedovşçina dey ediler. Bu, bu sistem eski sovetler sisteminde nereden çıqtı bu dedovşçina? Hapishanelerin medeniyetlerini hayata keçirmek. Meselâ, bizim meşur bir, bizim degenim, işte, o zaman insanı Vladimir Vısotskiyniñ bütün şeyleri, şarkıları bu hapishane medeniyetini hayata keçirmekle oğraşa edi. Populârizatsiya etogo janra degen dayın. Ondan soñ şimdiki zamana da keçti bu problemler, bunıñ adı Gruppovaya individualnoye psihologiçeskoye davleniye, mobbing i bulling. Mobbing ve bulling degen şey çoq geniş yayınlandı. Siz kötergen problem işte bundan qaynaqlana. Birinciden. Ekinciden, bu meseleynen bu sistemli davranılğan bir mesele. Meselâ, bu cinsiy tarafından balaçıqlarımızı, ösmürlerimizi qayıp etmek sistemi var. Bunıñla beraber psihologik tarafından da balaları yıqtırmaq, qalplerini qırmaq ve basqı yapmaq. Bu uliçnaya sistema vospitaniya, yani bu da hapishanelerden kelgen bir şey, medeniyet şeylerin içi, parantez içinde qonuşam medeniyet degende, amma o da bir medeniyet, işte menfiy işaretinen beraber bir medeniyet. Ailelerinde ana-babaların cailligi. Pedagogik tarafından olsun, psihologik tarafından. Ekinciden, Para peşinden ıntılğan ana-babalar sadece para meselesini, menfaat meselesini ortaya çıqarıp, maneviy tarafından balaçıqlarına hiç bir şey sindirmemişler. Özü vaqtında bala doğmastan başlap, Prenatalnoye vospitaniye, ananıñ rahminde olğan balayı endi terbiye etmek kerek, anasınıñ şeyinen beraber. Bala doğğandan soñ sıfırdan üçkece, üçten beşkece, beşten yedi yaşına qadar bu periodlarnı, bu mevsimlerni biz köz ögüne alıp da, balaçıqlarımıza doğru bir eğitim, terbiye, doğru bir yoldan ve yönelişten qoymasaq, Ana-baba, bita ve qarbaba ögütlerini yüreklerine, miyinlerine, beyinlerine siñdirmesek, balaçıqlarnıñ içinde, bağrılarında boşluq qala. Amma bu tabiatta boşluq degen şey yoq, bunı fizikçiler çoqtan añlattı ve ispatladı. Boşluq qaldımı, bu boşluğın içinden böyle kiyik otlar, nasıl boş qalğan topraqlarda kiyik otlar özü başından ösüp başlaylar, Balaçıqlarımızın bağrılarında bu kiyik otlar ösüp başlaylar. Artıq bu kiyik otlar tamırlaşqan soñ, dalları sertleşken soñ, yani balaçıqlarımız ösmürlik çağından gençlik çağına keçken soñ, sen bu tamırlaşqan meseleyi nasıl çekip çıqaracañ da, Bunı çıqarğanda bile bağrılarnı şey etecem, parçalacam ve hastalatıracam. İşte bundan sebep birinci problemler aile problemlerinden qaynaqlana. Aileviy problemler. Bunıñ sistemi Avropadan geliyor. Yani bu LGBT meselesini duyğandırsıñız sizler. Bu bir cinsli aileler, bir cinsli, odnopolıye braki meselesi Bir çoq Avropa ülkelerinde devlet seviyesinde tasdıqlandı. Yavaş-yavaş bu kültür, parantez içindeki kültür bize de kelecek. Ne sebepten? Balıçıqları güzel ailelerden qoparıp alıp, bu ailelere verip, oları yoldan çıqarmaq. Bu ekinci yolsuzluq meselesi. Üçünci, yani bala boşluqta yaşamay, ailesinde yaşa, ana-babasınıñ davranışlarını, qonuşmalarını emip ala. Etraftaki sotsium, cemiyet diyoruz. Cemiyet nenen oğraşa? Para peşinden delerdiler. Paradan başqa bir şey yoq. Para sebebiyle adam öldürmek, adam aldatmaq, yolsuzluqqa kirmek. Ukrainanıñ eñ büyük problemi, añlağanıma köre, yolsuzluq. Yolsuzluğın tercimesi korruptsiya. Yani bu qandan kelip çıqtı? Çünki bala doğa para beriysiñ, bala öse bala bağçasına yerleştirmek içün para beriysiñ, güzel mektebe yerleştirmek içün rüşvet olaraq para beriysiñ, Sovetler Birligi zamanlarında universitetke kirmek içün büyükten büyük para berile edi. Bu sistemden kelip oqup, doğum zamanından universitet mezunı olğance, on yedi, 21 yaşına kelgen bala, genç, bu korruptsiya, yolsuzluq içinde terbiye, eğitim alğan adamdan ne fayda siz köreceksiz? Tek hayırsızlıq. Demek, bu paraları masraf etken soñ, bu da yolsuzluq yoluna kirip, bu korruptsiya işlerini hayatında yerleştirmek kerek. Bu hastalıq bütün devleti qaplap aldı. Bu hastalıqtan sebep devlet yıqılacaq. Amma bunıñ başına çıqıp olamazsalar. Meselâ, bu Li Huan, Li Hvan şeyin, Singapurın şey prezidenti, Menim eki yolum bar edi, dedi. Ya bütün milletimi köterip, top gosudarstvo, on eñ zengin devletlerniñ sırasına geçirmek, ya da kendimi ve yaqınlarımı, elli, yüz adam, yaqın aqrabalarımı bay etip, men birinci yolu seçtim, dedi. Maalesef, bizimkileri ekinci yoldan kiteler. Ve bunıñla beraber balaçıqlar boşluqta ösmeyle, boşluqta doğmayle, gelişmeyle, bu sotsium, bu cemiyetin arasında, bu sistemin içinde büyügen balalar, elbette, olar dedovşçina da yapacaq, mobbing da yapacaq, bulling da yapacaq, birinci özünden zayıf olğan sınıfdaşına şey, basqı yapacaq, dögecek söznen, elnen, fizikiy tarafından. Bunı da körgen ocalar aynı şeklinde. 8 mart olsun, doğum künü olsun, bilmem yılbaşı olsun, ocalar bekleyler, SMS-kalar atalar. Onıñ içün bu şaraitlerde büyügen balaçıqların al-ahvallarını körgen ana-babalar ve umumtasil mekteplerin bergen terbiye sistemlerini ögrengen, Direkt ögrengen, yoqsam şuur altı is etken, şto doğru olmağanını, yañlış olğanını is etip, başladılar özü aralarında toplaşıp, böyle şahsiy oquvlar açmaya. Çoq bala olmasın, on, on beş, 20, 25, 60 olsun, 100 olsun, 200 dane olsun. Amma, demek, böyle şekilde sabiylerni bu zeerliklerden qorçalamaq. Evet, zeerli müitten çıqarıp, olarnıñ yüreklerini nasıl temiz doğdular Allahtan, öyle de temizliknen, temizlik şaraitlerinde, atmosferinde güzel ustaların, oca ustaların, ustazların elinde bu balaçıqlar büyüse, elbette, Bunıñ hayırı olur, inşallah.